Tang binè juwa sè rembi' tang ana' sè nya'-bânnya' jâ. Sè ngandung jâ tang binè, sè rembi' jâ tang binè. Engko' sè ta' alabân jâ bânnè kèng tako'. Kèng polana tang binè jiyâ antara jhubâ'ân bân bhâghus sè bânnya'an bhâghus. Tang binè kan salana coma sèttong alabân. Mangkana bi' ko' èkèdingngaghi ma' lè marè pegghel. Dina. Yâ, karo kèng alabân jâ ta' sakè'. Ètorot bi' ko'. Salana tang binè jiyâ alabân jâ lho, ajâ sala. Kèng bhâghussa tang binè. Atana', arèngkessan, ara-kora, abâ-kombâ. Kan sanèka ta' ènggi, Bu? Coba-coba empèyan. Empèyan nè mungkin ampo alabân ka lakèna. Ènggi sala jâ' rèng alabân. Kèng bhâghussa sampèyan. Ra-kora, bâ-kombâ, asapowan, ajâgâ roma, ngater ana' ka sakola'an, ngandung, rembi', nyosowè, ngandung polè, rembi' polè, nyosowè polè, nyosowè polè. Pas ghi' nyosowè polè. Kan nyosowè polè, jo. Pas ghi' nyosowè polè. Kan nyosowè polè ghi'. Salana bârâmpa? Salana sèttong alabân. Bhâghussa 15. Masa' gara-gara sala sèttong, kabhâghusân 15 nèka pas adâ' arghâna sama sakalè? Bhender? Salana bârâmpa? Salana 15 èko. La haula wala quwwata illa billah. Tamba salana binèna 15. Apa sè èpèkkèr kakè? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Utamaèpon Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Abdul Qadir Al-Khairin, ajunan Kyai Haji Ruslan, ajunan Kyai Ahmad Sakib, ajunan Kyai Ahmad Badri, bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna dân ghulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, utamanya Kepala Desa Duko, ghi ka'dinto Bapak Munif Saj, M.Pd.I., bân sadhâjâ aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Shahibud da'wah, shahibul farah was surur, Bapak Bambang Subagio sareng Ibu Mumniyah, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi walimatul arus antara Ustadz Muhib kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Mala. Bân sadhâjâ para rabu jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Mujahid selaku pangondhâng. Bân sadhâjâ para rabu hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat. Dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan samangkèn ètakdir bân èkasokanè Alèngghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ bân ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma èpapolong è dhunnya, tapè kaulâ bân ajunan èpapolong sampè' ka akhèrat. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân mangkèn èbhâkta bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi, ada salah satu ungkapan dari peribahasa bahwa menjaga itu lebih sulit daripada memulai. Ajâgâ ka'dinto lebbi malarat daripada aghâbây, para rabu. Napa'a saos kaulâ bân ajunan, ajâgâ nèka lebbi malarat. Kaulâ bân ajunan mempertahankan ka'dinto lebbi berrâ' ètèmbhâng amolaè. Atahajjud nèka ghâmpang. Sè malarat nèka sè pagghun atahajjud sabbhân malem. Ngajhi ka'dinto sadhâjâ orèng kabbhi bisa. Sè berrâ' ka'dinto sè pagghuna ngajhi ta' bu-ambuwân. Akabin ka'dinto prosessa èka ruwet, para rabu. Ghi' nangghing bâdâ mènta, ghi' nangghing lamar, ghi' nangghing rembughân padâ seppona. Ghi' nangghing tè-ngatè tako' bâdâ sala tèngka, nangghing tè-ngatè tako' ghi' ta' akabin pas burung. Malarat akabin ka'dinto. Tapè meskipun akabin ka'dinto malarat, bâdâ sè lebbi jhung malaratan polè ètèmbhâng akabin, èngghi ka'dinto ajâgâ parkawinan pagghun ta' asa-pèsa sampè' èpèsa kalabân matè. Nèka sè malarat. Lah, justru secara faktual, banyak kita melihat dan menyaksikan parkawinan ka'dinto justru coma dâ'-adâ' ngetthok. Sè ghântheng saamponna kabudhi nèka sajân ta' saè. Kan sanèka kan, ghi? Dan kaulâ memperhatikan, orèng akabin nèka bâdâ duwâ' macem. Sè partama, dâri adâ' rukun, dâri adâ' senneng, dâri adâ' nyaman, jân kabudhi, jân tokar, jân tokar, jân tokar, jân tokar, pah, apèsa biyasa. Bâdâ parkawinan ka'dinto, para rabu, ghi' wal-awwal banyak perselisihan. Karena untuk menyocokkan karakter sè ta' padâ. Jadi, adaptasi. Kan rèng lakè' bân rèng binè' kan ta' padâ. Kesukaan satunya belum tentu sama dengan kesukaan yang lain. Tor kadhâng sè èkacermettè bi' sèttongnga, nèka èkaleburi bi' sè laèn. Dhâddhi, untuk adaptasi, untuk menyocokkan nèka tor kadhâng, ya, awal-awal tor kadhâng banyak tokar, banyak tokar, jân kabudhi tokar, jân dhiddhi', jân dhiddhi', terros pas ta' akar-tokar. Ghi, tapè akabin nèka ta' nèng okor bân tokar, karena dhân ghulâ mangghi ro' masyarakat, orèng bâdâ tor kadhâng lo' towa tokar, lo' toman rammè, lo' toman rebut, ro-moro ètemmowa tellat, bâdâ. Iyâ, bâdâ rèng lakè binè nèka bân arè atokar, anèng bân taon ngandung. Iyâ, bâdâ. Cem-macem ta' nèng okor binè nèka. Tapè sè jelas, perkawinan itu apapun bentuknya, sè palèng malarat ka'dinto para rabu untuk menjaga perkawinan ka'dinto, untuk pagghun ghântheng, pagghun saè akadhi ghi' awal padâ bân mangkèn sè duwâ' è kanto nè. Empèyan neng kanto ghellâ' ghi. Empèyan ngallè ka iyâ mangkèn. Anapa ghulâ mè' bâdâ sè cè' rajâna, cè' kor sè sakènè' bâdâ bâbâna. Èka pola cè' pang-tapangna bhâi ghulâ sè ceramah nè. Makanya, bi' ulama nèka èdhâbuwâghi sanèka. "La tahsulul mawaddah illa ba'dal wiqa, wa la tahsulur rahmah illa ba'dat tawallud." Orèng akabin ka'dinto bâdâ duwâ' faktor. Napa polè? Nèka jhâ' bukka' jhâ' bâ' nèka. Ayo kala' sè larangan, sè modâ'ân pabâdâ'ân. Sakalangkong. Oi. Sakalangkong. Mon la ngamok jhâ' ngartè ko' ro dhuli ambu berarti sè ceramah. Bisa rasa ghulâ. Baru ongghâ lèro toron. Ampon, molèya ghulâ. Nah? Ta' ngartè. Ollè bârâmpa arè? Ollè bârâmpa bulân sè akabin? Ollè sabulân. Bârâmpa? 6 bulân ajhâlân. Berarti, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sehingga è dhâlem perkawinan nèka bi' ulama ada mawaddah, ada rahmah. Bâdâ perasaan cinta, bâdâ perasaan nèser. Nèka laèn, Ka'. Antara cinta bân nèser nèka ta' padâ. Katsiran ma tata'allaqul mawaddatu bil asykal. Perasaan cinta itu biasanya didasari dengan kondisi fisik. Nèka cinta biasana. Anapa sè lakè' mè' lebur ka sè binè'? Sè binè' polana konèng, sè binè' polana raddhin. Kan sanèka biasana ghi. Anapa mè' lebur ka sè lakè'? Sè lakè' polana ghântheng, sè lakè' polana pènter. Umpama sanèka. Jadi, cinta itu biasanya kaitannya dengan masalah ka'dinto. Makanya, ujian-ujian pengantin baru, ujian terberat, nèka biasana ketika rèng binè' nèka dalam kondisi hamil pertama kali, ketika ngandung dâ'-adâ'na. Apa napa ma' sanèka? Orèng binè' ketika ngandung, maka ca'èpon ahli psikologi, itu lagi naiknya perasaan cinta. Dhâddhi rèng binè' pon tempona ngandung nèka, Pa', lebur ka sè lakè', Pa', nèser ka sè lakè'. Sè lakè' mon tempona sè binè' ngandung dâ'-adâ'na, nèka, Pa', toron cinta. Apa napa? Bhâdhânna sè binè' aobâ ana'na. Apa kan èngghi? Orèng mon ngandung kan, Pa', bârâ bettessa bârâ, pèpèna bârâ, bibirra dalbi kadâ', kan sanèka mon ngandung, Pa'. Kan èngghi, Bu. Ajhâlân pakai jadi. Apa kan aobâ mon rèng ngandung, ro? Pas pocat potè, alhamdulillah. Iyâ, mon potè bi' beddhâ, jhâ' maghi bibirra pas potè kabbhi. Dhâddhi banyak terjadi perceraian nèka para rabu. Nèka dalam fase-fase masa ketika rèng binè' ngandung dâ'-adâ'na, nèka sè tor kadhâng bânnya' gagal. Apa napa mè' sanèka? Karena tidak sama antara perasaan sè èalami bi' orèng binè' bân sè èalami orèng lakè'. Rèng binè' nèka biyasana mon tempona ngandung kan pas akatènget tok ka sè lakè'. Èngghi kan? Sè lakè' kan bâk malarat mon ngandung, dong. Sè ajhâlâna malarat. Wah, eko. Lah, ketika lewat dari fase hamil, melahirkan mangkèn, maka dari perasaan cinta nèka pas aobâ ka perasaan nèser. Ca'èpon ulama, "La tahsulur rahma illa ba'da tawallud." Orèng nèka bhâkal lebur, mon la apolong, rèng lakè' binè' nèka bhâkal ombâr perasaan cinta. Perasaan nèser ghi' ta' samporna, bâdâ nèser kèng ta' samporna. Bilâ perasaan nèser nèka samporna? Nèser nèka samporna ketika rèng lakè' bân rèng binè' nèka ampon andi' ana' nèka pas ètalè'è kalabân ana' nèka pas jân nèser. Perasaan lebur, jân korang para rabu. Dhâddhi perasaan cinta itu semakin menyusut, perasaan cinta nèka sajân korang, kèng perasaan nèser sajân santa'. Makanya, dalam kondisi melahirkan itu yang kadang-kadang bisa menyebabkan seorang laki-laki ampo pas arèk-lèrèkan rèng binè' laèn. Waspadalah. Ngako, Pak. Tersangka berarti dia. Enggak iya aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, hadir bân rabuna kaulâ bân ajunan ka'kanto dalam rangka kèng nyombhângnga du'a dâ' sè kaduwâ nè. Samoghâ sè kaduwâ nè bi' Allah èberri' perasaan cinta sè samporna para rabu. Samoghâ sè kaduwâ nèka èberri' perasaan nèser sè samporna. Amin. Sehingga perasaan nèser bân cintana ka'dinto bânnè coma perasaan sè èpakaadâ', tapè bisa makaadâ' pamèkkèran bân akal. Ketika perasaan sè èangghuy, Maka bânnya' orèng ka'dinto akabin, ta' abit toro' kadhâng nèka ampon apèsa atellak. Apa napa? Karna sè ètoro' parasaan. Kèng mon sè ètoro' akal, kèng mon sè ètoro' ka'dinto rasional para rabu. Ghulâ bân ajunan akabin rèng lakè' binè' nèka makè sampè' kèyamat mon nyarè sè cocok ta' kèra bâdâ rèng cocok. Sè bâdâ kèng ècok-cocokaghi. Bhender? Dhâddhi ompama ghulâ bân ajunan pas atokar, pas atellak, pas abinèya polè nyarè rèng binè' anyar, otabâ atellak nyarè rèng lakè' laèn, nyarè rèng lakè' anyar. Kapan alakè polè, kapan abinè polè, nyangghu pas cocok ènggi. Ta' kèra cocok. Ènggi mon ghi' ollè 3 bulân, makè kento' ngabu nangka. Mon la ollè 3 taon, ètemmo jhâ' bâjjheng makè pè'-keppè', enggak. Ongghuwân. La pas tellak sè binè', abinè polè nyarè rèng binè' anyar. Nyangghu cocoka. Ta' kèra cocok para rabu. Tellak polana ta' cocok, nyarè rèng binè' laèn polè. Ta' cocok, tellak polè. Paghemmet sadhukorè tellak kabbhi toro' ghilir, kabin. Ta' kèra bâdâ cocok, karna intina akabin ka'dinto lakar mapolong bhârâng ta' cocok. Maka sè palèng penting è dhâlem abinè, bânnè mas'ala nyarè cocok. Sanèka jhughân alakè, bânnè nyarè sesuai kalabân ponapa sè èkaterro bi' abâ'. Tapè bhunga è dhâlem akabin ketika kaulâ bân ajunan bisa narèma korangnga pasangan, sè lakè' bisa narèma kakoranganna sè binè', sè binè' bisa narèma kakoranganna sè lakè', maka ka'dinto bhâkal dhâddhi kalowarga sè insyaallah ngèbâ kasennengngan bân kabhungaan bân katentreman atè. Samoghâ mantan sè kadhuwâ sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè padâ sabbhâr, sè padâ narèma, sè padâ ikhlas ketika bâdâ kata' cocokan bân kata' sesuai arepan, sehingga mon la bisa narèma antara sèttong bân laènna, bhâkal dhâddhi lan-jhâlân jembhâr langgeng parkawinanna, molaè dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana, è dhâlem parkawinan nèka ca'èpon ulama yang perlu diperhatikan, satu, harus ta'aruf. Napa sè èkoca' ta'aruf? Perhatikan, mantan. Napa ta'aruf nèka? Ta'aruf nèka kodhu padâ tokang antara sè lakè' bân sè binè', kodhu patang ngartè. Jelas, jelas. Èngghi, kan bâdâ tor kadhâng orèng binè' nè pan lesso pas ta' nèng tegghu'. Wah. Bâdâ-bâdâ kan? Nah, bânnya'. Maka sampèyan bâdâ tor kadhâng orèng binè' nèka mon lesso pas. Dhâddhi, kodhu pangartè. Jadi harus memahami karakter masing-masing. Bâdâ sè sanèka. Ya, sè binè' kodhu pangartè kèya, mon la malem Jum'at jhâ' la soro bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. La mengerti karakter nèka para rabu. Karena èngghi jhâ' rèngan orèng nèka cem-macem. Kaulâ bân ajunan nèka, insyaallah setiap yang sudah mengalami keluarga nèka ngartè kalabân kondisi bâng-sèbâng nèka ngartè. Tapè tor kadhâng sè ngartè nèka abit. Bâdâ tor kadhâng orèng nèka ta' endâ' panglo. Bâdâ kan? Bâdâ ta' nèng lo-panglo sakalè, pas ablindes nèka. Maka mon empèyan ngartè jhâ' sè binè' nèka ta' endâ' lo-panglo, maka saten-bhuntenna mon tempona bâdâ kalèro, jhâ' bâdâi è nya'-bânnya'na orèng. Ghibâ ka dâlem kamar sanèka, sambi cet-peccet. Adâ', Rom? Kènè' ghruban bahaya nèka. Mon sè binè' mènta peccet, bânnè karo peccet èsuntik, kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha kan sanèka la karcaran. Dhâddhi kaulâ bân ajunan harus ngartè karakter. Ada at-ta'aruf. Sè nomer dua, at-ta'awun. Napa ta'awun nèka? Kodhu salèng nolongin antara sèttong bân laènna. Bâdâ tor kadhâng rèng binè' nèka rèpot, rèng binè' lesso, sè lakè' pagghun ko'-roko'an. Kan bâdâ kan, ghi? La ta' o-tao jhâ' lessona rèng binè', jhâ' rèpotta rèng binè', sè lakè' arako'è, sè binè' arakora, sè binè' abâ-kombâ. Tor kadhâng ana'na nèka lho, nèka bi' eppa' èngghi sè lontar ka embung. Kala, kala ka dâpor tar ka embung, jhâ' ghârjhâlân ka dândhâna. Embu' sè la la arakora, sè la la abâ-kombâ, sè la la arèngkessan. Ana' entar ka bapa' ghi' soro entar ka embu' sakalè. Nèka kan ta' ngartè nyaman. Kanjeng Nabi nèka neng riwayat para rabu, biyasa nèka nolongè rajina amassa' nèka biyasa. Nolongè rajina ketika asè bersè akes-rèngkessan nèka biyasa. Bhunten ta' mabâ dârâjhât rèng lakè' gara-gara nolongè rèng binè' alako arèngkessan nèka bhunten ta' mabâ dârâjhât. Meskipun di sebagian tempat tor kadhâng nèka èangghep ta' saè. Jelas, jelas. Ya, mon sè lakè' sè ruwet, mon sè lakè' sè lesso, sè binè' sè nolongin. Sampèyan nolongè lakè' nèka ta' kodhu nolongè alako. Mon sè lakè' lesso, lakona berrâ', dâteng, dâ' remma cara nolongè sè lakè'? Usahakan mon rèng lakè' lesso nèka sampèyan ngambâ' lakè nèka jhâ' pas merengngot. Biyasa'aghi. Iyâ. Jhâ' pas pasambhungan, lès, yu. Bârâs kakè, Ka'? Hidâ, yâ. Dâ' remma sè ajhuwâlân? Tao, Lè', ta' paju. Dinah pasabbhâr, Ka'. Ta' paju satèya pola paju lagghu', ta' paju lagghu' pola du malem, pola ta' malem ta' paju, du malem ta' paju, yâ pola capo' bâru, hidâ, yâ. Yâ, mon du malem pagghun ta' paju. Dhâddhi, usahakan nolongè nèka memberikan support. Rèng lakè' nèka maghi bânnya' masalah nga' napa, kèng mon sè binè' sè bâr-nyabbhâr, adâ' ta' bârâs, Bu. Adâ' ta' bârâs. Rèng lakè' nèka maghi la alako ta' lem ollè pèssè, kèng mon sampèyan ta' nuntut, rèng lakè' nèka ta' kèra ruwet. Tinggal, Ka', maghi ta' paju, jhâ' la biyasa rèng adhâghâng, Ka'. Mangkana pas pajuwâ malolo. Biyasa padâ bân-nebbhân poter, masa' è attas sèttong, bâdâ è bâbâ polè, ma' lè padâ tao tarassa. Ketika ollè ghulâ bân sampèyan asokkor, ketika tadâ' ghulâ bân sampèyan sabbhâr, sanèka. Lega rèng lakè' mon dhâ' sanèka, ta' ènggi, Ka'? Sala sè lakè' la alako ta' ollè, molè dâpa' ka roma sè binè' mreddheng, pas ghi' èkoca', "Huh, rèng lakè' peppa'an takaè." Sala la alako ta' ollè pèssè ghi' èkoca' peppa'an takaè. Engko' jâ, Ka', ta' alako kakè jâ lambâ' polisi kaduwâ sè mènta engko'. Kèng burung, yâ, ko'. Yâ, makè kaduwâ mon burung ghu dhâddhi. Cè' padâ ta' mèlo. At-ta'aruf, padâ patang ngartè. Nomer dua, at-ta'awun. At-ta'awun, kodhu patang nolongin. Sèra sè sibuk, tolongin. Sèra sè ruwet, tolongin. Sèra sè ta' saè, tolongin. Nèka biyasa. Karna sè bânnya' nèka tor kadhâng karo kèng sè lakè' ketika sakè' sè mènta pècet ka sè binè'. Mon rèng binè' mènta pècet ka sè lakè', ta' èpècet biyasa. Bhender, bhender. Dhâddhi seakan-akan karo kèng binè' sè kodhu ka sè lakè' nèka sè kodhu arabât, sè kodhu mon sè lakè' ka sè binè'. Bhunten, dâlem Islam ka'dinto ta' sanèka para rabu. Sèra sè bisa torè nolongin. Sèra sè ruwet, torè sèttonga masabbhâr. Sèra sè peggel, sèttonga lep-nyellebbhin. Mon sèttonga ghighir, èttonga neng-enneng la kèdingngaghi, dè. Èngghi. Karna tor kadhâng rèng binè' nèka, cermettâ nèka ta' bârâs mon ta' dâgâ èghighirraghi. Mon marè èghighirraghi, ka sapa bârâs biyasana. Bâdâ sè sanèka, Bu? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Mon ta' dâgâ ghighir, ta' bârâs, pagghun makè tèdungnga ta' lem ngèddhâ, makè la ngakanna ta' lem nyaman. Kèng mon marè èkoca'aghi, nèka pas lega pèkkèran. Dhâddhi mon sè binè' ghighir, tinggal sampèyan la niyat entara, ko' niyat ngajhi, Lè', la bâca kabbhi, ko'. La pas ca' ghuliyân sampèyan. Mon sampèyan macem ta' nyaman, ghighir, maka sampèyan nèka ngallè ka madâjâ. Dâpa' ka madâjâ telpon bi' sè binè', "Peppa'an takaè korang ajhâr, ngoca'aghi ta' marè pakèng ghi' ngallè, ghâr jhâ' langkor bâgâ." Ghâmpang bi' sampèyan, mon ètelpon ghighir nèka, bi' sampèyan HP-na angka' sabâ' è jhâuna. Dina ko' roko'an, dè. Lè satengnga jam kana', "Anu, Lè', sinyal ta' normal, ghâ'-pegghâ', bâli'i polè apa, kowa?" Ta' osa wet-dowet. Pon, sè nomer tello', wat-ta'afu, wat-ta'afu. Napa at-ta'afu nèka? Sèra sè sala, sala sèttonga patang nyapora. Mon sè binè' sè sala, tinggal jhâ' bâ'-sabâ' lem-dâlem ka pèkkèran. Jhâ' rèngan makè dâ' remma pagghun binèn sampèyan. Èngghi. Mon sè lakè' sè kalèro, padâ bi' sè binè', ta' osa pas dâgâ. Pokokna tora'na kèng awas ghu-lagghu, ta' osa ngakuwi awas ghu-lagghu, bânnè tatangghâna binèna jiyâ. Kan bâdâ tor kadhâng kan sala kèng sènga' awas ghu-lagghu. Nèka berarti kan bânnè lakè binè mon sanèka, mon pas ngakuwi awas, ghi' dendam rè kan. Mon sè lakè' sala bi' sè binè, kèng mandhâr yâ. Mandhâr kèdhi' parlowa. Dâ' remma sampèyan pan sè lakè' peggel sampèyan kèng sènga' kèdhi' parlowa. Sè sossa mon sè lakè' ta' parlo ka sampèyan. Mon pas sè lakè' parlo ka tatangghâ dâ' emma'a sampèyan. Maka kabâlâ ka sè lakè', "Ka', pokok engko' la kasokan, parlo jâ napa'a bhâi, Ka'." Dâ' iyâ, yu. Kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Rèng lakè' nèka karo sèttong, mon bâdâ è roma jhâ' palapar. Jhâ' pas sampè' lapar rèng lakè'. Rèng lakè' nèka mon è roma lapar, dâpa' kalowar jhâ' rè saharèyan, Bu. Ta' ènggi, Ka'? Kèng mon è roma èpakennyang bi' empèyan, tinggal makè la ko' gherrang bân nasè' jhâghung. Kèng mon èpakennyang, è lowar makè èangkaè ta' kèra endâ', jhâ' la kennyang. Mangkana sènga' matoro'a, rèng lakè' mon bâdâ è compo', jhâ' pas sampè' mènta. Angka'aghi, Bu. Nasè'! Iyâ, Lè'. Angka'aghi. Ambu sampo' lesso. Ngantok. Ambu, pokok palèng salakè'. Kabâlâ, yâ, yâ. Ko' tèdungnga, Ka'? Apa cangkak cèthok-nyèthok dhibi'? Nasè'. Nomer sèttong napa ghi' buru, Lè'? Èlang, la. Napa? Ta'aruf. Nomer dua, ta'awun. Sampèyan jhâ' jâwâb lakèna. Nomer sèttong. Napa? Tarbilu. Oh, ta'aruf. Nomer dua, ta' tawon. Oh, ta'awun. Nomer tello'. Jhâ' cengngeng jâwâb. Erra. Macem nangis sampèyan. Napa nomer tello'? Apa? Apa? Ta' apa? Yâ ta' apal jâ. Nomer sèttong, ta'aruf. Napa sè èkoca' ta'aruf? Kodhu ngartè karakterra bâng-sèbâng. Papaham, sè lakè' papaham karakterra sè binè', sè binè' kodhu papaham karakterra sè lakè'. Nomer dua, at-ta'awun. Patang nolongè mon sè binè' atana', dhigghâl nolongè ra-kora ka dâpor. Mon sè lakè' sè rèpot nyocè sepèda, sè binè' entar bhunga mon sè nèka-nèka. Sè nomer tello', at-ta'afu. Napa ta'afu nèka? Patang nyapora, sala kaloppaè, sala. Jhâ' pokok sènga', yâ mandhâr ghulâ, jhâ' sanèka. Pokok at-ta'afu, sèra sè sala sapora. Yâ ta' èsapora dâ' remma, jhâ' ta' èsapora pagghun binèna sampèyan, ta' èsapora pagghun lakèna sampèyan. Maka tadâ' polè ketika sala sapora, sala sapora, jhung leggâ'ân dâdâ. Sè nomer empa' sè terakhir, nèka at-tasabur. Jhung sabbhârân, jhung jâ'-kajâ'ân. Ngghi? Sampèyan bâdâ sè ta' cocok dâri rajina, ngghi dhigghâl pasabbhâr jâ'-kajâ. Bâdâ remma mangkana. Jhâ' lakar manossa nèka lakar bâdâ cocok, bâdâ ta' cocok. Sabhâligghâ sè lakè' bâdâ tèngka sè lo' cocok, bâdâ kandhâ ta' cocok. Ghi karo sabbhâr. È bâdâ remma. Adâ' polè jârèna. Mon empa' nèka èkaandi' bi' sampèyan. Nomer sèttong, at-ta'aruf, at-ta'awun, at-ta'afu, wat-tasabur. Insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sè saè, dhâddhi keluarga sè bhunga, dhâddhi keluarga sè jembhâr, dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma. At-tasabur, tadâ' polè, at-tasabur. Jhung jâ'-kajâ'ân, ketika bâdâ sè ta' cocok, ampon pasabbhâr, è bâdâ remma, jhâ' lakar adâ' rèng cocok, sè bâdâ kèng ècok-cocokaghi. Èngghi napa èngghi? Abo, ta' bisa adâ' rèng lakè binè ta' atokar, Bu. Adâ' sè ta' atokar, atokar kabbhi. Kèyaè atokar bân nyai. Habib atokar bân Syarifah, kèng coma bhidhâna. Habib mon atokar bân Syarifah, kèyaè mon atokar bân nyai, nèka mon atokar è lowar èpamarè ka dâlem roma. Rèng jhuko nèka mon atokar è roma, pas acerrèng ka tanèyan. Pas nètèng sampèr, tellak! Jhâ' ampon ngoca' endâ' iyâ, Bu. È dâlem Islam nèka bâdâ cara, para rabu. Dhâddhi ketika bâdâ ta' saè, èpakowat dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna, fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna." Mon sampèyan rèng lakè' molaè kobâtèr sè binè' macem alabâna, macem bâdâ tèngka ta' cocogghâ, èpakowat bi' Allah, èro tellak, ponten. Nomer sèttong èpakon fa'idhuhunna, bâli dhâr-bhendhâr ghibâ ka dâlem roma, jhâ' bâli nya'-bânnya' ngorèng. Karna mon rèng binè' èbâli nya'-bânnya' ngorèng nèka sala ta' atoro' èkabâji', èceremmet. Apa-napa? Orèng mon èbâli nya'-bânnya' ngorèng nèka bânnè aberri' nasèhat, kèng èpatodhusa asllina. Orang yang berbisik kepadamu, dia sebenarnya ingin menasehatimu. Dan orang yang berbicara kepadamu di hadapan orang banyak, dia bukan ingin memberitahumu, tetapi ingin mempermalukanmu. Dhâddhi, mon aberri'â tao, jhâ' nya'-bânnya' ngorèng, ghibâ ka dâlem kamar, ghibâ ka lèng-ngalèng, pas bâlâi. Nomer sèttong. Mon pagghun para rabu èbâlâi pagghun jhân sara. Sè nomer duwâ', wahjuruhunna fil madaji', jhâ' kapolong tèdung. Engko' malè dhâr-bhendhâr ka kakè, pagghun lè' ta' atoro'. Kakè la tèdung è dâlem kamar, ko' tèdung è langghâr. Anapa mè' èro' apèsa tèdung? Mè' ta' langsung tellak bhâi. Tako' kèdhi' kasta para rabu. Orèng nèka jhâ' pol-pollaghi. Orèng nèka mon tempona peggel, pèkkèran sadar, pèkkèran bârâs nèka èlang. Jelas? Dhâddhi, mon tempona peggel sè langkong saè jhâ' ca'-ngoca'. Karna mon tempona peggel nèka tor kadhâng ampon bânnèyan kandhâna. Dhâddhi, jhâ' papollaghi, kakè tellak 80. Jhâ' macem-macem tellak 80, pan kèdhi' cellep apa sè èraghâ? Mangkana bi' syariat Ketika bâdâ pegghel, bâdâ ceremmet, bâlâi dhâr-bhendhâr. Èbâlâi dhâr-bhendhâr pagghun. Pèsa tèdung. Sè lakè' tèdung è langghâr, sè binè' è kamar. Dhâddhi ma' lè padâ mèkkèr. Jhâ' sakènga dhâggi' tengnga malem pas ojhân, kan nyaman ngallè ka dâlem. Èngghi, kan? Sè binè' bi' dhibi'ân kan lagi pèkkèran, jhâ' pas ojhân. Adâ' sè binè' pas ngupload status, "Semakin malam." Sia-sia èko. Èbâlâi dhâr-bhendhâr pagghun, ta' èkapolong tèdung pagghun sajân sara. Sè nomer tello', "Wadribuhunna." Ollè rèng lakè' nèka nokol rèng binè'. Kèng ta' langkong, makè ollè nokol, nokol nèka bâdâ aturan, bânnè pas èpoppo olaran rowa. Bânnè pas ngalaghi osok pas èporpor, pèpor malèngan bânnè. Sahabat Ibnu Abbas adhâbu, "Rèng lakè' nokol orèng binè'." Ka'dinto para rabu, saratta bâdâ tello'. Nèka dhâbuna Imam Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas. Sèttong, kol-tokolla ta' ollè rajâ'ân dhâri siwak, onèng siwak, sampèyan? Siwak. Dhâddhi kol-tokolla ta' ollè lebbi rajâ dhâri siwak. Nèka dhâbuna sahabat Ibnu Abbas. Boleh laki-laki memukul seorang perempuan, boleh. Tapè kalabân sarat, kol-tokolla kodhu padâ bân siwak rajâna. Ta' ollè lebbi rajâ, lebbi kènè' ta' ponapa. Siwak sè biyasa ghâbây sanèka, kas. Nomer dua, sè ètokol kodhu anggota ka bâbâ è bhâdhân, bângkong ka bâbâ, ta' ollè nokol bâgiyân attas, nokol bettès, nokol soko. Nèka darbut tarbiyah, nèka nokol adidik nèka. Bânnè kèng èpatè'ana binèna. Dhâddhi makè ollè nokol, kol-tokolla kodhu nè'-kènè', nomer dua sè ètokol anggota bâbâna bhâdhân. Sè nomer tello' para rabu, tokolla kodhu ghairu mubarrih, kodhu ta' malampat. Ollè nokol, kodhu tokol è bun bâbâ, kol-tokolla jhâ' jâ-rajâ, jhâ' sampè' malampat, jhâ' pas sampè' mèra, jhâ' pas sampè' beddheng. Tokol dhi'-dhiddhi'. Makè la padâ bân siwak, ka' mon pas èpabiyar èpakajâ, potong makè bettès. È bun bâbâ, makè nè'-kènè' mon jhubudhâghi è attas ka matana, ghi' bâkalang manjângan ghi. Dhâddhi ada caranya, nokol nèka bâdâ carana, ollè nokol. Mon pagghun, èbâlâi pagghun ta' obâ. Ta' èkapolong tèdung, pagghun ta' obâ. Ètokol pagghun. Maka, sè nomer empa' ka'dinto para rabu, maka nanti mengumpulkan dua perwakilan dari pihak putra dan pihak putri. "In yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma." Maka mon ta' pangghi jhâlân, sè ngodâ pagghun nèka atokar tho'. Maka mangkèn sè ngodâ jhâ' ro'-noro' para rabu, maka sè seppo dhâggi' sè ngurus, seppo padâ seppona dhâggi' sè arembhughân, dâ' remma sè nyaman dhiyâ. Lha, sanèka mon pagghun, sè seppo padâ sè seppo pagghun ta' mangghi jhâlân, èngghi pabâli ka apa? Apa èko? Hah? Buwâng. Jhâ' pas buwâng dâ' iyâ lambâ' empèyan sè terro ètarèma'a. Nelpon bân malem tèghâ anu, Lè'. Pokok, Lè', mon tèra', tèra' kaca, mon celleng, celleng bessè, mon mella' peddhâng è mata, mon meddhem bâdâ è atè. Jhâ' iyâ, Ka', ko' tèdungnga. Jhâ' tèdung rapa, Lè', ko' terro ngèdingngaghi sowarana kakè. Engko' ngantok, Ka'. Dinah la tèdung, kèng HP-na jhâ' patè, engko' ma' lè ngèdingngè nyabâna kakè. Sè terro èkèl. Tadâ' iyâ lambâ' ghi' lebur, sè terro èkolli, yâ, wo, kapan dhâddhi pas èro buwâng-buwâng. Pon. Sè empa' nèka mandhâr èkènga'aghi. Nomer sèttong. Ta'aruf. Nomer dua, mè. Ta'awun. Nomer tello'. Ta'afu. Nomer empa'. Dâ' ta' asobbu. Ta' asobbu dâ' remma. Tasobur, patang sabbhâr ghi. Mon sè binè' sala, tahan sè kajâ. Mon sè lakè' sala, jhung sabbhârân. Èngghi. Mangkana serrèng ghulâ madâpa' satèya acara mantan, sè mettek karo tello hurup. Nyarè kertas kosong sabâ' è bâng-labângnga kamera. Tolès tello hurup nèka. Jim, kaf, jim. Jhâ' bâri' fathah. Jakaja. Apa? Empèyan sakabin sampè' 30 taon ta' tellak, ta' karo kèng nèka rahasiana. Ta' karo jâ-kajâ, kan? Bâdâ sè laèn, adâ', nyarè sè cocok. Ta' nemmo cocok, dimma nemmo cocok. Heh. Ta' mon ghi' anyar, lo bisa para rabu. Dhâddhi, karo kèng sèttong carana. At-tasabur, patang sabbhâr, jâ-kajâ, jâ-kajâ. Maka mon èjâ-kajâ, insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sè saè, dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah warahmah. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna mantan sè kaduwâ. Amin, Allahumma. Tolès è kamar bi' sampèyan, at-ta'aruf, at-ta'awun, at-ta'afu, at-tasabur. Kènga'è, pokok mon terro saè, kodhu patang ngartè, kodhu patang nolongin, kodhu patang nyapora, kodhu patang sabbhâr. Empa' nèka tegghu', mon empa' nèka tegghu', insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma amin. Tidak ada yang sempurna. Sadhâjâ para rabu. Makè Kholil Yasin, nolè atokar padâ. Padâ atokar. Padâ, Bu. Padâ atokar dâ' remma jhâ' lèpè'an bân gelas èpapolong takatek. Kèng Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa radiya minha khuluqan akhar." Ketika bâdâ sala dâri sala sèttong rèng lakè' bân rèng binè', jhâ' pang-ghâmpang peggel, jhâ' pang-ghâmpang cermet, jhâ' pang-ghâmpang bâji'. Sala sè sèttong nèka tèmbhâng bân kabhâghusân sè nya'-bânnya' atè nèka ma' lè bârâs. Binèna sampèyan sala sakalèyan. Jhâ' karo tèngghu salana tèmbhâng bân beccè', kan pagghun bânnya'an beccè' bân salana. Èngghi, kan? Kaulâ serrèng aberri' conto setiap pangajiân. Mon bâdâ rèng binè' alabân ka sè lakè', kan sala alabân. Jhâ' rèngan alabân. Alabân nèka naraka napa ta' naraka, Bu? Naraka, kan? Alabân nèka kan dhusa rajâ. Kèng ketika rèng binè' nèka alabân ka sè lakè', jhâ' coma tèngghu labânna, coba bhândhing kalabân bhâghus. Ta' kèra bânnya'an salana, palèng alabân sabulân sakalèyan. Sè aladhinè jhâ' saarè bârâmpa kalè sè èladhinè, kalambhina sè èkomba'aghi, rambing sè èrèngkessè, roma sè ètoguin, rèng lakè' nyaman tèdung, ka roma ngèbâ bherrâs massa' dhâddhi nasè', rèng lakè' kalambhi nyaman ngangghuy, rèng lakè' tèdung, jâgâ nemmo kopi, abâli' nemmo donat, sehingga jhâjhân maksodda èlèncak, ro, Bu. Dhimèn para rabu. Ada salah seorang sahabat namanya Abi Dzarrin Al-Ghifari. Abi Dzarrin Al-Ghifari nèka è dâlem sebagian riwayat, ka'dinto andi' rajhi. Rajhina ka'dinto nolè ghighir. Rajhina Abi Dzarrin Al-Ghifari nèka ampo ghighiran. Mon Abi Dzarrin sè malaè, jhân sara. Sala ta' ambu sajân sa. Abi Dzarrin nèka pas enga', "Jhâ' tang binè rè mon engko' sè malaè pagghun jhân alabân." Arè karo carana mènta tolong ka Sidina Umar. Ka Sidina Umar nèka kan bânnè karo orèng, jhâ' makè sètan tako' ka Sidina Umar. Sidina Umar tako', "Inna syaitana la yasluku maslaka Umar." Sètan nèka ta' kèra ajhâlân è sèttong lân-jhâlân, mon Sidina Umar nèka lèbât è lân-jhâlân. Mon sètan dâri bârâ', Sidina Umar dâri tèmor, sè nyèmpang nèka sètanna, "Panglao' kana Umar, èko." Sètanna sè nyèmpang, mangkana kan bâng-labângnga kèyaè, è attassa bâng-labâng èberri' bacaan Umarul Faruq. Èberri' bacaan Umarul Faruq. Labâng mon è attasna nèka bâdâ bacaan Umarul Faruq, sètan ta' kèra maso' lèbât bâng-labâng nèka. Lèbât dimma? Lèbât cendela dinna' èding. Iyâ kan, mon cendela ta' èbukka' malolo kan, labâng sè èbukka' malolo kan. Nah, kan kènè' dâina kan èberri' Umarul Faruq, ro. Anapa? Ma' lè ta' èganggu sètan. Mon ta' parcajâ, coba pas obâ. Berri' tolèsan Kholil Yasin. Mon ta' bi' apsa' petto'an angembiyân. Dhâddhi, mon terro ta' bi' sètanna, maca'aghi ayat kursi, pas dâina berri' bacaan Umarul Faruq. È dhukorè mon andi' na'-kana' kènè' malè ta' bi' sètan, pas ngala' bâng potè, bhâbâng mèra, cabbhi pas èsoddhu' bân lèntè pas èsabâ' è èding. Sètanna èsoro arojhâk. Bâdâ sè sanèka, ènggi? Nemmo dimma keterangan ngajhi sampèyan, Bu? Pas bhâbâng èsoddhu', bâng mèra, bâng potè, cabbhi katombhâr. Pas èsabâ' è èding. Mèkkèn sètanna èsoro ghu-ganggu katombhâr jiyâ, sampèyan. Nemmo dimma rèng Madhurâ? Mè' pas la bâdâ, Bu. Pas bâdâ polè. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè ko-pakowan nèko. Bâdâ. Iyâ, mon lakèna sampèyan adhâghâng, mon lakèna nokangè, ètalèdhâ bân rambut Jeppang romana orèng. Ajâ pamolè kadâ', jâ, Ka', jâ, Ka'. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar, èko. Binè ghulâ tempona ngandung, ngandung rajâ, ghulâ rèng è sandhâpor roma anyar ngallè, pas è lumarina jhuko' bâdâ olar kabr. Kol 9 malem ghulâ kalowar nyarè kaju. Padâ ghâbây bân tatangghâ. "Apa, Lil?" "Olar è dâpor." "La, la, la, jhâ' matè'è olar. Kakè polana binèna ngandung. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar." Èjâwâb bi' ghulâ, "Iyâ, jhâ' patè'è olar jâ. Ma'lè engko' sè èpatè'è bi' olar jâ." Èro dântè' tang ana' rembi', tang ana' èparembi' ajâtèm rèng. Rèken tang binè èpajhândhâ' adâ'. Apa kèng èghântè bi' sè ngoca', jhâ' parang kèkè akopèngnga bi' ghulâ, cè' cermeddhâ. Mantan lakèng tako' mè' ngonjhâng rèya, èko. Ma' ngonjhâng engko' sampèyan. Engko' molèya, Pak. Hah? Ajâ, èsoro ampon ghulâ, ya wis pala ampon. Koca'na èro ampon. Hah? Ampon jhâ' palèman. Èro tèdung dinna'. Bâdâ kancana kok sè. Ongghuwân. Sè kemma, sè kemma. Dâ' remma kakè. Arjhâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, Abi Dzar nèka andi' rajhi, rajhina duka, duka, duka sanèka. Mon èbâlâi sajân duka. Akhirnya jâ' Abi Dzarin, "Arè mon karo engko' sè malaè pagghun ta' kèra ambu. Ghâjhâng kabâdâ'â ka Sayyidina Umar." Kan ka Sayyidina Umar sètan nèka tako'. Apana polè karo tang binè kan sanèka maksodda. Jâ' sètan bâ' tako'. Mon Sayyidina Umar sè malaè pagghun atoro' tang binè. Berangkat Abi Dzarin dâ' ka dâlemma Sayyidina Umar. Dâpa' ka dâlemma Sayyidina Umar. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum." Ta' èjâwâb. Èdhing-kèdhingngaghi è dâlem, ghu ta' Sayyidina Umar tempon èghighiri binèna. Ta' ajâwâb sakalè Sayyidina Umar. Ta' ajâwâb sakalè. Abi Dzarin, Bang, nyellengseng preman, Ka'. Kèng sampon abit pas ètemmo bi' Sayyidina Umar, pas èro panggil ka sahabat. Panggil Sayyidina Umar. Panggil. Abâli polè. Kakè dânna' ghellâ'. "Bala ya Amirul Mukminin." "Èngghi. Parlo apa?" "Rencana ghulâ mènta'a tolong." "Mènta'a tolong napa?" "Binè ghighir tho'. Mon karo ghulâ sè malaè jân sara, ca'na ghulâ mènta'a tolong ka sampèyan. Kan ka sampèyan makè sètan tako'. Dhâddhi ta' langkong bâlâ'aghi binè ghulâ ma' lè atoro', mon ka sampèyan pastè ambu." "Terros?" "Èngghi, kèr-pèkkèr burung sè mènta'a tolong ka sampèyan." "Arapa?" "Sampèyan èghighiri binèna padâ ta' alabân ghi." Ca'na Abi Dzarin pola ghulâ bân pan aghâbây grup WA, boy. Grup Istiqomah, Ikatan Suami Takut Istri di Rumah. Ajiya, ajiya. Sè anu grupna kakè sampo matako', yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Èpakowa dhâbuna Sayyidina Umar. Perhatikan. Sayyidina Umar jawab sanèka. "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè juwa sè rembi' tang ana' sè nya'-bânnya' jâ. Sè ngandung jâ tang binè, sè rembi' jâ tang binè. Engko' sè ta' alabân jâ bânnè kèng tako'. Kèng polana tang binè jiyâ antara jhubâ'ân bân bhâghussa bânnya'an bhâghussa. Tang binè kan salana coma sèttong alabân. Mangkana bi' ko' èkèdingngaghi ma' lè marè pegghellâ. Dina. Yâ, karo kèng alabân jâ ta' sakè'. Ètorot bi' ko'. Salana tang binè jiyâ alabân jâ lho, ajâ sala. Kèng bhâghussa tang binè. Atana', arèngkessan, ara-kora, abâ-kombâ. Kan sanèka ta' èngghi, Bu? Coba-coba empèyan. Empèyan mungkin ampo alabân ka lakèna. Èngghi sala jâ' rèng alabân. Kèng bhâghussa sampèyan. Ra-kora, bâ-kombâ, asapowan, ajâgâ roma, ngater ana' ka sakola'an, ngandung, rembi', nyosowè, ngandung polè, rembi' polè, nyosowè polè, nyosowè polè. Pas ghi' nyosowè polè. Kan nyosowè polè, jâ. Pas ghi' nyosowè polè. Kan nyosowèn polè ghi'. Salana bârâmpa? Salana sèttong alabân. Bhâghussa 15. Masa' gara-gara sala sèttong, kabhâghusân 15 nèka pas adâ' arghâna sama sakalè? Bhender? Maka, mata èkèdingngaghi. Salana bârâmpa? Salana 15 èko. La haula wala quwwata illa billah. Tamba salana binèna 15. Apa sè èpèkkèr kakè? Salana bârâmpa? Sèttong. Bhâghus, yâ? Iyâ, dâ' iyâ. Nèka bârâmpa salana langsung 15 èko. Apa ta' langkong tako' nokol, lè, kempo kangko'. Nokol, lem, yâ. Bhunten. Billahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon bâdâ sala, Lè', jhâ' tèngghu salana, tèmbhâng bân bhâghus lagi. Binèna sampèyan ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an bhendherra. Paham? Sabhâligghâ, mon lakèna sampèyan sè sala, jhâ' tèngghu salana tok. Lè' mala, tèmbhâng bân beccèng, ta' kèra bânnya'an salana bân kalèrona, pagghun bânnya'an bhâghus. Mon ghellem nèmbhâng sanèka, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sè langgeng. Amin, Allahumma. Semoga dhâddhi jhudhuwân sè ta' sa-pèsa. Dhâddhi jhudhuwân molaè dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Èparèngè na' poto solihin solihat. Bân mandhâr dhuli andi' ana'. Lè' mala mandhâr bânnya'a ana'na. Bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Dhâddhi rembi' lèma kalè langsung 10 ana'na. Lo pa-apa sè penting lahèrra ghâmpang, ana'na sehat. Dinah jhâ' mreddheng kakè, mon karo kakè. Sè korè du'aaghi andi' ana' bânnya' lè kèbâ mreddheng ka engko'. Adhu, amin, yâ, ko'. Ca'na sè binè', "Ta' noro' rembi' kakè, ko'." Mandhâr lahèr ghâmpang, ta' ghi? Kor lahèr ghâmpang, lahèr salamet, embu'na sehat, ana'na sehat. Tèghâl ta' napa makè lahèr bânnya', ta' ghi? Rèng lambâ' ghu ta' biyasa, tèngghu rèng po-seppo. Bârâmpa ana'na? Pora la. Pora la. Mon lambâ' cè' adâ' kabbhina. Ghu ta' satèya sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon lambâ' cè' maso' kabbhi, yâ, Ka'. Bâ, cangembâ, cangembâ, no, na. Bârâmpa ana'na, Bâ? Dulusin, dong. Opo, 24. Ghi' padahal lambâ' ghi' malarat, Ka'. Adâ' bidan, adâ' obat pendorong. Lambâ' nèka, abâ' ètoghuwi lambâ' nèka. Ta' mon mangkèn, mangkèn jhân tako' rembi', padahal mangkèn bâdâ bidan, rumah bersalin, obat pendorong, buka' èddhung, buka' duwâ', buka' tello', lambâ' èbuka' dhibi' dâri, abâ' kan èngghi jhâ' adâ' dâri lambâ' nèka biyasa. Tèghâl kor lahèr ghâmpang, ta' ghi, Lè'? Lahèr ghâmpang, lo apa kor lahèr ghâmpang? Kaulâ andi' sapopo, andi' sapopo è Banjarmasin nèka lahèr. Nèka lo' ngandung lakar, tapè nèka bânnè kèng rembi' lo', kè' tabu' enga' sè nèkana hajhât. Sè akhèrra ghellem jeddhing para rabu, nèkana hajhât. Kapan ajjhân pas kalowar. Èngghi, padâ bân umur kèng ghâmpang nga' jâ' lè' makè rembi' tello' lè' lo' apa. È Afrika nèka bâdâ rèng binè' andi' ana' 46, Ka'. Ta' osa adhu, yu, biyasa aja. Nèka dinobatkan wanita tersubur di dunia. 46, kaulâ mèkkèr, mon sampè' 46, jâ' ta' osa ajjhân, asem bângalto. Hasyim, kok langsung kalowar. Iku lho, èngghi lagi. Sè binè' cengkang aminen jângko'. Pon, daripada salamet tekka hajhât kabbhi. Sè hadir, sè ghi' ta' tapangghi bân judhuna, dhâr dhuli tapangghi bân judhuna. Sè la tapangghi bân judhuna ghi' ta' andi' ana', mandhâr dhuli andi' ana'. Sè la andi' ana', mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Karna mangkèn nèka bânnya' fitna è man-ka'dimman, torè du'aaghi na' poto kaulâ bân ajunan. Musibah mangkèn, Bu, ta' sè è Madhurâ, ta' sè è Jhâbâ. Tèngghi. Nyo'on ka Allah dhâr padâ salamet. Dhâr padâ salamet para rabu. Amin. Dhâr padâ salamet. Mangkèn nèka betapa banyak kabar-kabar informasi terkait masalah sè berkaitan masalah rèng lakè' binè' nèka. Mangkana bhender dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Orèng nèka mon la akabin saparo aghâma nèka samporna. Mè' samporna para rabu. Karna sè dhu-meddhu è dhunnya nèka duwâ' sabâbbhâ. Sèttong urusan tabu', urusan dhunnya. Nomer duwâ', è bâbâna tabu'. Onèng è bâbâna tabu'. Lèbun ebbu'. Bahaya, ro. Mangkana mon la akabin nèka samporna para rabu. Mangkana nyo'on ka Allah, dhâr padâ salamet kabbhi, tèngghi. Mangkèn nèka ta' sè è Madhurâ musibah, ta' sè è lowar para rabu. Kalau kita lihat saudara kita yang kena musibah, sè è Aceh, sè è Sumatera, dhân ghulâ abâjângaghi, mon teppa' ka ghulâ macem ta' mampu para rabu. Ya Allah. Jhâ' rèngan roma pas èpatadâ', Ka'. Langsung tadâ' ghemmet bân maromana, langsung tadâ' bhândhâ sapèdana, saroma tadâ' sakalè. Dhâddhi ghulâ bân ajunan ka'dinto nolong nèka ka sè ta' bisa, torè du'aaghi kalowarga ghulâ bân ajunan. "Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minna," ca'èpon Kanjeng Nabi. Sèra orèng sè ta' noro' sossa kalabân musibah sè teppa' ka tarètan ghulâ bân ajunan padâ Islam, mah, nèka ta' èako ommat Nabi Muhammad. Artèna, tèghâl sè bisa abhânto kalabân donasi kalabân obâng, ya torè. Sè bisa abhânto kalabân tenaga, bisa entar ka kassa, ya torè. Kèng ghulâ bân ajunan sè ta' bisa, torè du'aaghi. Samoghâ tarètan ghulâ bân ajunan sè teppa'na musibah, bâgiyân sè la sèdhâ mandhâr èpatèngghi dârâjhâddhâ bi' Allah. Karna tarètan ghulâ bân ajunan sè teppa'na musibah nèka jelas syahid kabbhi, kassa. Syahid kabbhi para rabu, syahid kabbhi. Syahid kabbhi. Syahid fil akhirah. Kalowarga sè ètinggal mandhâr èpasabbhârâ. Bân dhunnya-dhunnyana sè ampon èkalanyo' bi' aèng, dhunnya-dhunnyana sè tadâ', samoghâ sareng Allah èghântè'è kalabân ghâmpang, kalabân lekkas, kalabân lebbi bânnya'. Ala hadhihin niyah wa li kulli niyatin shalihah wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihatin ala anna Allah an yaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', dân kaulâ polana terbentur bâkto, bâng-tatabâng. Boten ngèrèng, ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين العروسين، بين أستاذ محب وزوجته أستاذة مالا. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد وخديجة الكبرى، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء، وارزقهما أولادا مباركين، وارزقهما أولادا صالحين، وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا. Foto. Mustafa, antum ya. سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.